Mida möödunud aastast meenutada? No loomulikult me saime uue valitsuse, seda panin tähele. Kõik need, mis ka maailma poliitikas on toimunud, jah, olen jälginud. Isiklikus plaanis oli täiesti edukas aasta, et kõik asjad, kõik mõtted, mida planeerisin, said teoks. Ja võib-olla isegi rohkem, kui ma oskasin oodata. Et siit võib-olla õppida järgmiseks perioodiks on see, et võib veel julgemalt plaane teha. Kuidas aastavahetust tähistan? Üldiselt pereringis, vaikselt. Mulle sellised väga rahvarohked ühisüritused ei meeldi. Ja juba aastaid olen pigem perega, vahel ka abikaasaga kahekesti täiesti. Sellest mulle täiesti piisab. Ja mida soovin kõigile, et ka kõige teiste soovid, plaanid, ideed täide läheksid rahu, et ärevust ja konflikte oleks vähem. Nii et kõik ilusad kõigile ka uuel aastal.